Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Республикӑра тухса тӑракан хӑш-пӗр хаҫата тепӗр хут алла илер-ха. Эфирта пичет тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнере хаҫатсем вырма епле пынине кӑна мар, часах ял хуҫалӑхӗнче пысӑк улшӑнусем пуласса та пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ене Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Джамбулат Хатуов ертсе пыракан сумлӑ делегаци килсе кайрӗ. Тӳрех палӑртса хӑварар, хӑнасем ӗҫ пӳлӗмӗсенче мар, уй-хирте тата предприятисенче пулчӗҫ. Хыпар хаҫат ӗҫлӗ тӗлпулусем ҫинчен тӗплӗн ҫырса кӑтартрӗ. Чӑваш Енӗн ял хуҫалӑхӗнчи ҫитӗнӗвӗсем чӑннипех те лайӑххине палӑртрӗҫ мускавсем. Республика ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ кашни 100 гектар пуҫне сӗт тата аш-какай туса илессипе федерацин Атӑлҫи округӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Тата та лайӑхрах ӗҫлеме те майсем пур. Калӑпӑр, ҫӗрулми ҫитӗнтерессипе Брянск облаҫӗ пиртен иртсе кайнӑ иккен. Раҫҫей Министерствин ӗҫченӗсем иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тата тӗш-тырӑн тухӑҫлӑхне ӳстерме сунчӗҫ. Кирлӗ сӗнӳсем пачӗҫ. Джамбулат Хатуовӑн Чӑваш Ене килнӗ чух шанӑҫпа пӗрлех иккӗленӳ те пулнӑ-мӗн. Ун пирки «Советская Чувашия» хаҫат каласа кӑтартать. Пирӗн республика хӑмла ӳстерессипе ҫӗршывӗпех чапа тухни паллӑ. Юлашки ҫулсенче вара симӗс ылтӑн манӑҫа тухнӑччӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ чӑваша килнин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шӑпах хӑмла отрасльне чӗртсе тӑратасси. Ахӑртнех вӑл хӑмла лаптӑкӗсем чакса кайнӑ май чӑвашсем те ку ӗҫрен писме пултарнӑ тесе шутланӑ. Республикӑри хуҫалӑхсене ҫитсе курсан ку шухӑш сирӗннӗ. Пирӗн ӑстасем вара хӑмла туса илессинче ҫӗнӗлӗхсем хута яма хатӗррине кӑтартса панӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ ҫапла пӗтӗмлетӳ тунӑ. Чӑваш Республики ҫитес вунӑ ҫулта хӑмла туса илессипе ҫӗршывра чи малти ретре пулӗ. Отрасле аталантарма мӗн чухлӗ субсиди кирлӗ, шутласа палӑртӑр. Сире ӑна ҫавӑн чухлӗ парӑпӑр. Чӑваш халӑхӗ ӗҫченлӗхпе палӑрнине пӗлетпӗр, шанатпӑр сире. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Шупашкарти хаҫатсем те тапратаҫҫӗ. МКФ Чӑпаксарах августӑн 20-мӗшӗнче Кӗр парни ятпа ярмӑрккасем уҫӑласса аса илтерет. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов каланӑ тӑрӑх, сутуҫӑсене тӳлевсӗрех вырӑнпа тивӗҫтереҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, аш-какай туянакан ветерансемпе инвалидсене, пенсионерсемпе тата нумай ачаллӑ ҫемьесене тавара тӳлевсӗрех килне ҫитерсе параҫҫӗ. Шупашкар черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Уява халалланӑ вуншар ӗҫ-пуҫ пирки хула хаҫачӗ пӗлтерсех тӑрать. Чебоксарские новости тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм ҫинче ҫырса кӑтартрӗ. Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти уйрӑмӗн ӗҫченӗсем хулари йӗркене малашне катерпа та хураллама пуҫлаҫҫӗ. Сӑмах Атӑл ҫыранӗнчи йӗркелӗх пирки пырать ӗнтӗ. Полицейскисемпе пӗрле рейда пулӑ тытакансен инспекторӗ те тухӗ. Саккуна пӑсса пулӑ тытакансене хӑйсене ярса тытма. Сӑмах май каласан, иртнӗ канмалли кунсенче йӗрке хуралҫисем катерпа 142 ҫынна тытса чарнӑ. Вӗсен шутӗнче серепе ярса пулӑ тытакан браконьерсем те, юсавсӑр кимӗпе ярӑнакан ашкӑнчӑксем те, киревсӗр ӗҫ тунӑшӑн явап тыттарасран тарса ҫӳрекенсем те пур. Грани хаҫат Ҫӗнӗ Шупашкарсемпе хула хӑнисене велосипед утланса экскурсие тухма чӗнет. Ҫулҫӳрев чиркӳ лапамӗнче пуҫланӗ те хулан чи илемлӗ вырӑнӗсене илсе ҫитерӗ. Велосипедистсен ушкӑнне экскурсовод ертсе пырать. Веломаршрут чарӑнусемсӗр мар паллах. Ҫул ҫӳрекенсем Святой Владимир соборӗн лапамӗнче, хула историйӗн музейӗ умӗнче, ӳнер музейӗ тӗлӗнче, культурӑпа кану паркӗнче сывлӑш ҫавӑрса ярӗҫ, тавралӑха курса киленӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫинчен ҫӗннине нумай пӗлӗҫ. Ҫула тухас текенсене вара августӑн 28-мӗшӗнче чиркӳ лапамӗнче кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Республики ҫемьесем ҫирӗплӗхӗпе Раҫҫейре ҫиччӗмӗш вырӑнта. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара пӗрремӗшӗнче тӑрать. Ку кӑтартӑва ҫемье ҫавӑракансемпе уйрӑлакансен йышне шайлаштарса палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫалхи ҫур ҫулта ҫемье арканнӑ тӗслӗхсен шучӗ 818 чухлӗ сахалрах. Ҫӗнтерӳ ҫулӗ хаҫат Вӑрнар районӗнчи пуҫарупа паллаштарать. Августӑн 19-мӗшне кунта уйрӑлусӑр кун тесе пӗлтернӗ. Район ЗАГСӗ эрнекун уйрӑлас текен мӑшӑрсене ҫине тӑрсах ҫемьене упраса хӑварма хистӗ. Вӑрнар районӗнче кӑҫалхи ҫур ҫулта 63 хӗрпе каччӑ шӑписене пӗрлештернӗ. Ҫав вӑхӑтрах 35 ҫемье арканнӑ. Ку мероприяти темиҫе ҫемьене ҫӑлӗ, шанаҫҫӗ ЗАГС ӗҫченӗсем. Эпир те сире юратӑва, килӗшшине, пӗрлӗхе упрама сунатпӑр. Пӗр-пӗр йывӑрлӑх сиксе тухсан тӳрех уйрӑлма ан васкӑр. Чылай чухне пурнӑҫ хӑех майлашӑнса каять. Пирӗн телерадиокӑларӑмсенчен те уйрӑлмасса шанатпӑр сире. Ҫакӑнпа паянлӑха вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.